chocolat ? Ah, je les ai jetés. Quoi ? Oui, avec les chips et les bonbons. Tu as craqué ou quoi ? Non, non, chérie, je me mets au régime. Voilà. Quel régime ? Moi, non. Non, mais d'accord, mais tu sais que si je les vois, je vais craquer. Non, mais moi, je voudrais que tu sois solidaire. Solidaire ? Ah oui, oui, la solidarité, c'est important dans le couple. Ouais, je souffre, tu souffres, tu souffres, je souffre. Voilà, solidarità. Ah, d'accord. Alors, tu sais quoi ? J'ai mes règles. Viens, je te mets un bon pugno dans le ventre, histoire de me sentir soutenue. Ben, ah oui, oui, mais c'est pas comme ça que ça marche, hein. Ah, si. Ah non, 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 c'est pas comme ça. Attention, je marque vite, j'ai pas les bleus. Non, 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 non. Po, po, po. Feghja quì. Oh, stu Bill Gates si face 20 milioni à l'annu. Va bè. Va bè, aspetta. Face 275.000 euro à ghjornu. Bon, micca male. Feghja, face 10.000 euro à l'ora. Oh. Chì facenu, feghja, 180 euro minuta. Eh? È sò quasi 3 euro seconda. Oh, ti rendi contu tù? Una birra ogni seconda. Una birra à a seconda. Poca falata, nostru Bill Gates, ùn hè micca pussibile, oh, u tippu hè un mitò, una birra à a seconda, una birra à a seconda mancu Ciuciù. Aiò, nò, nò, nò. Aiò. Oh. Oimè! Oh, mà! Chì ci piglia? M'hai svegliata? Nò, sì tù! Uff, aghju fattu un sunniacciu. Avà chì ci pensu anch'eiu. Conta! Nò, conta tù. Aghju sunniatu chì cascavu di u lettu di dui lati à tempu. Anch'eiu. Ah, allora eri tù. Nò, tù. Ah, nò, tù, nò, tù. Nò, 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 ah, tù. Nò, tù, tù, tù. Tù, tù. Eri tù. Eri tù. Nò, lui. Tù. Right 4 cut into left 4 medium. Ci credu micca, oh. Mi sò fatta flascià per un castellacciu. Megliu chì ti veghja pianu. Va bè, ma oh, ùn dà affà i gendarmi, chì da vene à mette i radar in paese. I gendarmi ùn ci sò per nunda, sì tù chì cunduci, nò? Va bè, ma oh, ùn simu più ind'è noi. Venenu à circacci ancu à l'entrata di Caracutu. Ben voilà, ben, troppu furia. Statemi à sente. Site cù mè o cù i gendarmi voi? È po, s'andava cusì in furia, ùn mi sarebbe micca fatta flascià à l'entrata di Caracutu, ma assai nanzu. È bè, s'è t'andavi più pianu, ti sarebbe fatta flascià dopu à Caracutu. È cum'è una strada senza sboccu, è bè, ùn ti sarebbe micca fatta flascià. Voilà, voilà, mi sò salvatu! Vi stà bè! Andate troppu in furia! Nò. Bonnie. Oh. J'ai une idée pour remplir les caisses de la municipalité. Ouais. Ce matin, j'étais en ville. Je trouve une place pour me garer. Bon, soit dit en passant, une demi-heure, hein. Je m'absente 5 minutes pour aller chercher le ticket au parcmètre, je reviens et bing, il y avait déjà un PV sur le pare-brise. D'accord. Alors là, avec ton histoire, on a plus perdu d'argent qu'on en a gagné. Ah oui, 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 c'est ça qui m'a fait penser. Imagine si tu installes un parcmètre à Caragoutu. Les gens, ils ont pas l'habitude. Les PV vont pleuvoir. Jackpot assuré. Oui, oui. Surtout, je risque de perdre les élections. Et vu qu'on n'a pas de police municipale à Caragoutu, qui c'est qui les met, les amendes ? Ah. Ah, voilà. Eh ben moi, pendant mon temps de libre. Oh, Claude, Claude, ça te suffit pas d'être un pinzutu dans un village corse. Tu veux aussi mettre le képi. Oh, ùn simu quì. Tranquilli, à u frescu, décontractés. Va bè, ma simu. Ma sai ciò chì ci manca? Quì ci starebbe una grande télévision à écran géant. Oh, chì stallazione, nò? Oh, ma sai, per fighjà i nostri match, una piccula birra. I match. È dopu ci hè tuttu u paese chì hà da scalà quì à fighjà, eh. Ma u paese ci starà in bar à vede i match. Ma sì scimitu. Anu da vene quì per purtà a so birra è pagà menu caru, ùn la sai? Finita a tranquillità, cummerie, litichi, baruffe, puttachji è tralala. Ma tandu, ùn femu micca e zitelle. Ma tandu ci vulerà à fighjà les reines du shopping, Danse avec les stars è The Voice, ouais. Hai ragiò, tenimu u nostru postu, vai. Sì. È oghje i Giamprunelli. Sì. Vita, mercatu. Oh, hai vistu? Ti l'aghju detta. Sarà cusì grave s'elle smariscenu l'ape? Oh, bella sicura, hè una catastrofa terribile pà a biodiversità, ùn ti rendi micca contu tù, eh? Ah bon? Ma fatti contu. Micca ape, micca mele. È allora? Micca mele? Finita a to crema à u mele per a faccia! Cosa? Ci vole à fà qualcosa, mubilizemuci. Femu una petizione. Ci vole à impedì e puluarette. Ah, u sai? Credu chì Pasquale Paoli ùn hà scrittu pezzi di teatru. Ah, và. Ci sò i carrughji, e piazze, e t-shirt. Ci sò ancu pizze è birra à Pasquale Paoli, ma ùn aghju mai intesu parlà d'una pezza di teatru. Ah, peccatu, vedi. Nò, perchè s'ellu avia scrittu una pezza di teatru, sarebbe una pezza cunnisciuta, una bella pezza chì tanti Molière è l'astri. Notini, Vatela Pesca, anu fattu pezze di teatru. Vabbè, ma questi quì ùn sò micca cunnisciuti, nò? Ùn ci hè nè pizza Vatela Pesca, nè birra Notini, invece chì Pasquale Paoli, ci hè di tuttu, ci sò i stilò, e verette, ci hè tuttu, i sacchi. T'hai ragiò. Una pezza di teatru, Pasquale Paoli, seria stata cunnisciuta. Ma la sicura, je comprends.